Santiago Jesús Roa Garayo, areko pokõi ary, aju mbo'ehaói, Escuela Básica número 1100, Parroquial Subvencionada San Roque González de Santa Cruz, ha amoñe'ẽta ko moñe'ẽrã ohai'akue David Galeano Olivera. Tavarandu, ohai David Galeano Olivera. Péinama og̃uahẽ ára iporãitéva ñamomorahápe tavarandu ára, vy'aha ha torýpe ñañemboatypa ha ñamomba'e ñande reikoite, ñane avañe'ẽ, ñande purahéi, ñande jepokuaa ha ñande ñe'ẽnga ha'e umi mba'e ombojeguapáva ijojaha'ỹva ñande reikoite. Avei oime heta jerovia, jeroky, juky, ñe'ẽpotymi, mba'e porãita, omoañetéva ha ohechaukáva mayma tapichápe Paraguái reko, aníke che irũ ñambotapykuéti araka'eve tekopy ha imarangatúva ñamoĩ upéi ñande aty'y ha ñamboguata ñande mba'ete. Aguyje.